Ok, entonces, vamos a ver at the beach, en la playa. Sustantivos. Primero. Entonces, sea, mar. Sea. Mar. Muy bien. Surfing. Surfing. Más o menos mismo. Surf or surf. Entonces, olas. Oh, aquí tienes. Olas. Los waves. Or the waves. Olas. Muy bien. Oops. Change that. Olas. The waves. Muy bien. Wave. Olas. And kite. Mismo. Kite. Kite. Perfecto. Muy bien. Entonces, snorkel e máscara. Snorkel and mask and jet ski. Perfect. Snorkel. Aquí tienes snorkel. Snorkel e máscara. And jet ski. Not quite. Jet ski. Yeah, muy bien. And lifeguard. Salvavidas. Salvavidas. And windsurf. Surf con la ventana. No ventana. Viente. Bucket and spade. So, balde e espacio. Cangrejo. Okay, cangrejo. Bucket, aquí tienes. And spade. Spade. Nope. So, balde e espacio. Muy bien. And castillo de arena. Castillo de arena. Sandcastle. Sandcastle. Oh, okay. Sand. Oh, no sandcastle. Okay, muy bien. Castillo de arena. Sandcastle. Muy bien. Entonces, deck chair. Muy bien. Tumbona. Oh, quiero relajar mi tumbona. Muy bien. Tumbona. Okay. Chair, más o menos. Okay, right. And shell, concha. Aquí tienes. Concha, muy bien. Muy bien. And chanclas, flip-flops. Chanclas. Chanclas. Oh, perfecto. Here we are. Chanclas. Muy bien. Muy bien. Entonces, en último, sunbathing. Tomar el sol. Tomar el sol. Sunbathing. Okay, let's look. Sun. Very good. Yes. Tomar el sol. Perfecto. Muy bien. Entonces, sea, surfing, wave, kite, snorkel and mask, jet ski, lifeguard, windsurfing, bucket and spade, crab, sandcastle, deck chair, shell, flip-flops, chanclas, sunbathing, tomar el sol. Muy bien. Ok. Entonces, puedes seguirme en YouTube, Facebook y Telegram. También puedes encontrarme en Udemy, porque tengo más clases de inglés ahí para ti. Entonces, vamos a continuar explorando.